A Comandancia de Garda Civil de Pontevedra acolle estes días este incrible Belén, un nacemento totalmente artesanal que foi elaborado polo axente Antonio Varela. Desde hace 7 años inició el proyecto aquí en la Comandancia y cada año ha ido ampliándolo. Ahora mismo hemos llegado a unos 18 metros cuadrados de Belén, hay 140 piezas y totalmente, prácticamente lo hace él todo artesano, excepto las figuritas. Es decir, si os fijáis en las casas, pues que están con tejas de barro, pues él hace cada teja una por una y lo demás pues todo igual. Nestas 140 pezas non falta ningún detalle, dende as figuras máis populares, pasando por outras máis típicas de Galicia e rematando, como non podía ser doutro xeito, con este gran cuartel da Garda Civil. Tenemos un cuartel que es quizás lo más vistoso del Belén, ¿no? Y bueno, pues siempre va implementando animales, pues unas cortinas en una ventana, gallinas, plantas incluso que siguen creciendo a medida que las pone, porque y el río, tienen una cascada, un río muy, muy chulo. Siempre va aumentando algo y cambiando un poquito. O axente Antonio Varela pásase practicamente todo o ano elaborando todas estas pezas. Faino coa gran colaboración da súa muller. Cada Nadal o nacemento ábrese a toda a cidadanía. Así e todo, este ano con motivo da covid non están permitidas as visitas. Nos encantaría, porque todos los años, pues efectivamente os invitamos, de paso que os agradecemos la colaboración todo el año y las Navidades, os invitamos a venir, pero en este caso, por temas de COVID, pues no es un Belén que esté abierto al público, es decir, no, este año no se puede visitar.